Belum ada ngelis tadi. Negeri coel-coel. Mantap tuh tadi tuh. Aku pulang kan. Ditarik-tarik doang. Langsung telan. Ragu-ragu kalau menarik. Mau dibawa kabur tuh. Udah berdiri dah. Soek. Payah. Tuh. Langsung dimakan lagi. Nggak bisa mancing. Nariknya ke atas. Saya ngeliatin bayi om kalau mancing, kalau dimakan tariknya ke samping. Mantap, dapat juga. Masih dicuel-cuel. Ayo buat celem. Ikannya lagi pada di pinggir semua. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillah dapat segini bosku. Udah dengan Bapak Putra mancingnya. Bawa pulang Anjar sama udang. Selesai kita di sini. Nah, istirahat. Pulang dulu. Istirahat zuhur langsung pulang. Terus